Iyo umuntu yerekana umunezero wiwe canke kuryoherwa canke akama agaragaza akanyamuneza ibihe vyose canke uko wamubona ugasanga ni umuntu yama agaragaza umunezero, ntashavura, ntababara, ntibiba bisigura ko ubuzima bwiwe bworoshe canke abayeho ubuzima buryoshe canke abayeho ubuzima bworoshe budafise ibibazo. Ivyo ni bimwe tugiye kurabira hamwe. Akaba ari jewe Ngarimana Honorine muri kumwe. Wabonye ikiganiro, gira j'aime, gira partage, gira commentaire, no kuba utaragira subscribe ikora kugira ngo uzoze udukurikirana vyoroshe, uzokurikirana imboneshakure yacu No Repentance No Heaven TV vyoroshe. Uno munsi tukaba tugiye kuganira canke kuvugana kuri sujet canke kuri débat ivuga ngo kugira umunezero mu bihe vyose. Mvuze kugira umunezero mu bihe vyose, utahura iki, wumva iki wewe kuri uriko urankurikirana? Uce wiraba canke jewe nirabe: est-ce que ibihe vyose nama mfise umunezero, ibihe vyose nama nezerewe, ibihe vyose nama ndyohewe, ibihe vyose nama ndi wa muntu afise akanyamuneza? Hama wiyishure. So uramutse rero tugiye kurabira hamwe canke tugiye kuvugana kuri iyo sujet, kuri iyo débat ivuga ngo kugira umunezero mu bihe vyose. Ibihe vyose ni ukuvuga ngo ibihe vyose vyawe, iminsi yawe yose, haba mu kazi kawe, haba aho ubaye, haba aho ugendera, eske wama uri wa muntu aryohewe? Twese turazi ko iyo umuntu aryohewe, ibihe vy'umunezero, hariho kugira réussite mu vyo uriko urakora, hariho kuronka ivyo uba wifuza, kubaho ubuzima buryoshe, novuga ngo ubuzima butakugoye, canke kubaho ibintu vyawe vyose uriko urakora biriko biragenda neza, ata ntambamyi igenda igushikira mu buzima bwawe, kubaho ata abantu bakwanka nubwo ata muntu yankwa, canke kubaho novuga ngo ubuzima ubona ko nawe wishimye kuba uburimo. Ariko twese turazi ko iyo umuntu ahuye n'ibintu bitoroshe, soit arahura n'indwara, arahura n'ingorane mu buzima bwiwe, agahura n'ama déception, agahura novuga ngo n'ukwankwa na société, ugasanga nyene hariho ibintu bituma umuntu ashobora kubaho ubuzima, novuga ngo agenda arabaho ubuzima, novuga ngo ubuzima butoroshe canke ubuzima butamuryohera. Ariko rero twese abantu, canke wewe uriko urankurikirana, nta muntu n'umwe yigera abaho ubuzima 100% bwa muri bwa buzima yifuza kubamwo, ugasanga ico ashaka arakironka, canke aho ashaka kuja arahaca, canke ikintu cose yifuza, uko yifuza ko ubuzima bwiwe bugenda niko vyama biba. Oya, ahubwo ubuzima navuga ngo ko ari umuntu yavuze ngo ubuzima ni ukuduga no kumanuka. Donc uno munsi birashobora gukunda, ejo bikanka. Uno munsi urashobora kuba uryohewe, ariko ejo ugasanga urababaye. Uno munsi urashobora kurara urarira, ariko ejo ugasanga uraryohewe. Rero ubuzima bw'umwana w'umuntu ni ubuzima navuga ngo uno munsi biba biri uku, ejo bikamera uku, uno munsi bigasa uku, ejo bigahindura isura bigasa uku. Ni ukuvuga ngo umuntu ntiyigera abaho ubuzima yifuza. C'est vrai, umuntu ashobora kubaho ubuzima yifuza, ariko mu buzima ivyo dushaka canke navuga ngo ivyo tugenda duhura navyo si vyose twama dutegura. So bisigura ngo ubuzima hari ibintu bigenda bitubako ubwacu tutaba twateguye, canke ubwacu tutaba tubona ko vyotubako, mbwa kubera ko ari ubuzima bikagenda bitubako. Kandi nta muntu n'umwe yigera avuga ngo bino bintu ntivyoshikira, canke bino bintu ntivyombako, canke sinobaho buno buzima, ariko avyisangamwo. Abenshi, nk'akarorero, urasanga abantu benshi nta muntu n'umwe abaho adahura n'ama échecs mu buzima bwiwe. Ugasanga arakoze ikintu kigenze neza, canke ugasanga ico yifuza nticabaye. Nta muntu n'umwe atabaho ubuzima bwa déception. Ugasanga umuntu yarahemukiwe. Ushobora kuda mvuze guhemukirwa, abantu benshi baca batahura guhemukirwa n'abo bakundana, no ariko ushobora guhemukirwa, c'est vrai, n'ugukunda, canke ugahemukirwa n'umuntu kanaka. Rero ivyo ni ibintu tugenda duhura navyo mu buzima, ugasanga biriko biraperturba ubuzima bwacu, canke biriko biratuma kumwe twifuza kubaho ubuzima bwacu siko biriko biragenda. Alors vyadushikiye, washikiwe n'ibintu udashaka, canke wabaye wahuye n'igisanga kanaka, canke wahuye n'ikibazo kanaka, witwara gute wewe uriko urankurikirana? Iyo umaze gushika muri ivyo bintu, canke iyo umaze kubona ko ubuzima bwawe aho bugeze na kaga, canke ubuzima bwawe aho bugeze ntiburiko burakuryohera nawe ubwawe, canke nturiko uraryoherwa nk'uko wifuza, ubayeho ubuzima bwo kwicurikira, bw'amarira, bw'ibibazo gusa, eske iyo ugeze muri ivyo bihe wifata gute, witwara gute? Kuko rero abantu no munsi babayeho ubuzima ni ibibazo gusa, mugabo ugasanga nubwo abayeho ubwo buzima ntiyigera ntivyigera bimuha, ntiyigera biha ikibanza, canke ntivyigera bimutwara ngo bitume ubuzima bwiwe bimwicira ubuzima. Kubera ko kenshi umuntu, iyo umuntu abaye ubuzima, ugasanga ni umuntu, c'est vrai, arahura n'ibibazo kanaka, akabiha ikibanza. Biramwonona. Bimwonona gute? Usanga ari wa muntu yama atanezerewe, usanga ari wa muntu abantu bose ntiyigera bakira, agenda yumva umenga isi niwe yikoreye, yo ayikoreye wenyene, agenda yumva umenga niwe afise ibibazo ku isi, agenda yumva umenga niwe vyanse mu buzima, agenda yumva umenga niwe bitakunze, niwe yakoze biranka, niwe yakunze biranka, niwe yarondeye ntaronke. Or que hariho n'abandi vyama bishikira. Si twese ubuzima bwama bworoheye, canke twese uko bimeze ubuzima ntibugenda uko tuba tuvyifuza. Nujya ubona umenga arorohewe mu buzima, ugiye ukamwegera ukamubaza: "Mbega ubayeho gute?" ashobora kukwiganira ibintu wewe waraba à l'extérieur ukabona umenga bimeze neza, ukabona umenga bigenda neza, ariko yakwiganira ibintu ariko arabamwo, canke yakwiganira ubuzima abayemwo, ugasanga abayeho ubuzima bubi cane muri we, abayeho ababaye, abayeho ataryohewe. Or que wowe umuravye ubona ko ari umuntu ahiriwe, ariko wamwumviritse ugasanga arababaye. So ubuzima bw'umwana w'umuntu novuga ko ari ubuzima bwagutse, ari ubuzima wowe nyene ubwawe wiravye ubona ko c'est vrai, hari ibitariko biragenda neza, ariko uvyakira gute? Iyo bikubayeko uvyakira gute? Ndabibutse ko turiko tuvugana kuri sujet ivuga ngo gira umunezero ibihe vyose, baho uryohewe ibihe vyose, baho wiha amahoro. Pana kwiha amahoro ngo je m'en fous, no, ahubwo baho ufise amahoro ibihe vyose, kubera ko si igihe cose ubuzima buzoduha ivyo dukeneye, si igihe cose ubuzima buzoduha ivyo tuba twifuza. Alors ubuzima wamaze kubona buriko buragenda neza, canke wamaze kubona ko uko ushaka ko ubuzima bwawe bugenda, canke c'est vrai, warabayeho uhura n'ingorane zitandukanye, ariko menya ko ubuzima ni wewe ushobora kwiha amahoro, ni ushobora kuryoherwa uko uvyifuza. Wamaze gushika muri ivyo bintu, canke wamaze kubona ko ubuzima bwawe butariko buragenda neza, ni igiki wokora? Ni igiki wumva wokora, canke ni igiki wumva muri uwo mwanya wowe urabona ko ubuzima bwawe ntiburiko buragenda, canke ntiburiko buragenda uko ubyifuza? Ico numva umuntu yokora, canke ico wokwiha ugakora, d'abord ni ukwemera ko ivyakubayeko, canke ukwemera ko ibiriko birakubako wowe ata kintu na kimwe ushobora guhindura. C'est vrai, hari igihe duhura n'ibibazo bimwe bimwe ugasanga ni ivyo gutorerwa inyishu, turabitorewe inyishu, biratorewe inyishu, ariko ugasanga hari ibindi bibazo ugenda uhura navyo, ugasanga inyishu nturiko urayironka. Waragerageje kurondera inyishu vyaranse, waragerageje kubisohokamwo vyaranse, waragerageje kurondera ingene woba sauvé ukava muri ivyo bibazo urimwo, ariko vyaranse. Ni igiki rero umuntu akwiye gukora? D'abord no kwemera, kugira ngo ubeho ubuzima uryohewe, kugira ngo ivyo bibazo bigutware umunezero, bigutware kuryoherwa, bigutware kuba ufise akanyamuneza, bigutware kuba ufise amahoro muri wewe. D'abord no kwemera ko ibintu vyakubayeho. Uno munsi hari abantu babayeho, ugasanga arabayeho ubuzima butameze neza, mugabo ntashaka kuvyemera, aguma yumva umenga isi yamuguyeko, aguma yumva umenga arapfuye, aguma yumva umenga aragowe, aguma yumva umenga si we ariho. Ariko twibuke ko ivyo vyose iyo tubihaye ikibanza biratwica, birica amagara yacu, biratwica mu mitwe yacu. Ugasanga hariho benshi usanga bahitanwa n'ama dépression, ugasanga bariko baho ubuzima bwa dépression. Hariho benshi basara kubera iki? Ntibigeze biyakira, ntibigeze bumva ko bashobora kubaho ubuzima bw'ingorane, ariko izo ngorane ntizibatware ngo zitume batakaza amahoro bafise, canke zitume batakaza ubuntu baba bafise. Rero ica mbere ni uko d'abord wamaze kubona ko ingorane zagushikiye, wahuye n'ikibazo kanaka, uri kubaho ubuzima bw'amarira, uri kubaho ubuzima bw'amaganya, umuryango wawe peut-être biriko birashikira umuryango wawe, canke biriko birashikira abo inshuti zawe, biriko birashikira abakwegereye, biriko birashikira abo ukunda. Akenshi ugasanga ko biragutuma wowe ubwawe ugira stress, ugira dépression. D'abord nuko ubanza ukumva ko ukemera ingorane zabaye, icara ahantu utekane, wemere ko vyamaze kuba, ntaco ushobora guhindura, ahubwo ubeho umenya ngo reka nihe amahoro muri jewe, reka ndyoherwe, kugira ngo ushobore kubandanya izo ngorane zitanyafekita mu buzima bwanje. Ikindi naco, wige gukuramo icigwa. C'est vrai, ikibazo camaze kugushikira kandi wabibonye ko vyagushikiye, ntaco ushobora guhinduramwo, canke nubwo wogihindura si ingorane uriko urasohokamwo ubu nyene. Iga gukuramwo icigwa. Iyo ukuyemwo icigwa mu kintu, canke iyo ukuyemwo icigwa mu bibazo ufise kanaka, birakorohereza no gufasha abandi bantu kanaka bariko baraca mw'ivyo. Bibaze. So iga kumva ko ukuyemwo icigwa. Hanyuma ikindi naco, garda espoir ko bizogenda neza. Uramutse hari abantu bahura n'ingorane, ariko ukamenga ubuzima buraheze, ukamenga arapfuye kandi atarapfa, ukamenga ubuzima bwiwe burarangiye, ubuzima bwiwe buraheze, ukamenga ntakiriho. Bamwe ugasanga bariko barishira à l'écart, ntibacishira mu bantu ngo bababone, ntibagisohoka, ntibagitembera. Ugasanga ni wa muntu yama yiyugaranye, ugasanga ni wa muntu yama ababaye, ni wa muntu yama ashavuye, ntiwigera ubona twenga. Ugasanga nyine wabona mu maso yo ukabona yarataye ivyizigiro. Ariko menya ko nta ngorane zidahera, nta kibazo na kimwe kidahari ngo kireke gutorerwa inyishu. C'est vrai, ushobora kuba utanyishu uriko urabona muri uwo mwanya, canke ushobora kubona umenga ntibiriko birakunda canke ntibizocamwo, ariko garda espoir ko ejo bizokunda. Uno munsi ushobora kwiriga ubabaye, ukanarara ubabaye, ariko ikindi gitondo ca umunsi wundi watangura, ukazinduka uryohewe, canke ukazinduka ufise inyishu y'ikibazo umaranye imyaka n'imyaka, ukazinduka ufise inyishu y'ikibazo umaranye igihe, ukazinduka ufise inyishu y'ikibazo utarigera utorera inyishu. So abantu twese dukwiye kumenya ko nta kibazo na kimwe kidahari ngo gitorerwe inyishu. Mu gihe rero inyishu itaraboneka, gira ivyizigiro ko ejo bizocamwo, gira ivyizigiro ko umunsi kanaka uzobisohokamwo, ukaronka inyishu, ukaronka akanyamuneza. Hanyuma ikindi naco, ntiwemere ko bigutwara wese, bigutwara umutima, ntiwemere ko bigutwara ubwenge, ntiwemere ko bigutwara akanyamuneza, ntiwemere ko bigutwara amahoro. Ahubwo iga kugendera muri ivyo, iga kwiha amahoro, iga kuryoherwa, iga kunezerwa. Ugasanga n'umuntu yagendera mu bandi, ariko uno munsi ntakigendera mu bandi. Ugasanga n'umuntu yumviriza abandi, yaryoherwa ari mu bandi, ariko ugasanga uno munsi kuba mu bandi ahubwo bimutera ishishi, bimutera kubabara, bimutera kumva ko rien ne va pas. Alors dukwiye kumenya ko ibihe vy'umubabaro bibaho, ibihe vy'ingorane bibaho, ibihe vy'ibibazo bibaho, ariko twige kugira umunezero ibihe vyose. Twige kwerekana kandi ko ibibazo dufise bitaje kugira ngo bitwice, ariko bije kugira ngo bitwubake, bidukomeze, ejo natwe tuze dufashe abandi babirimwo kubisohokamwo, ejo natwe tuze dufashe banaka canke abo biriko birica kubisohokamwo, no kumenya ko ubuzima ntiburangira iyo dufise ingorane, ubuzima ntiburangira iyo turiko turaca mu ma échecs, gutera imbere ntibirangira iyo tubona ko bitariko birakunda. Ariko ushobora kubona umenga nturiko uratera imbere, ariko bandanya ukora. Ama échecs ntabe ayagusubiza inyuma, ama échecs ntabe ayakwereka ko atahuzoshikana, ahubwo ama échecs abe ayagufasha kusurmonta ivyo bibazo ufise, ama échecs abe ayagufasha gutorera inyishu y'iterambere ryawe, gutorera inyishu y'ivyo uriko urarondera, gutorera inyishu y'ivyo wifuza ku muryango wawe, ku bana bawe, ivyo wifuza kuri kazoza kawe, aho wifuza gushika. Iki kiyago cuno munsi kirangiriye ngaha, ariko ico numva nobwira umuntu ariko arankurikirana ni uko umuntu wese yokwiga gukontrola attitude yiwe, yokwiga gukontrola comportement yiwe iyo ababaye, iyo ataryohewe, iyo ari mu bibazo, hakwiga gukontrola ama événements. Abantu benshi twumva umenga twoguma duhagaze magabo kugira ngo ikibazo kije tubone ingene twokigwanya, ariko umenya ko hari ikibazo gishobora kuza ntushobore kukigwanya muri uwo mwanya. Ariko ni vyiza ko wokwiga kumenya ingene wokwikontrola wewe iyo ibibazo bigushitseko. Menya ingene wewe iyo ikibazo kikujeko ingene ureagisa, réaction zawe mbega zimeze gute, ingene umererwa nyimba ugwara, menya ingene ushobora guhindura iyo attitude. Nyimba wanka abantu, menya ingene ushobora gukunda abantu n'ibibazo bikuriko. Nyimba iyo uhuye n'ibibazo ari uhunga abantu bagukunda canke abantu bogufasha, menya ingene ahubwo ubiyegereza kugira ngo bashobore kugufasha gukemura ivyo bibazo. So ubuzima bw'ibibazo ntibudutware, ntibutwice, ntibutwonone, ariko wowe ubuzima budukomeza, kandi ubuzima butuma dushika ahandi, kandi ubuzima butuma tuzofasha abandi ejo nabo bazoba bariko barabicamwo. So gira umunezero ibihe vyose, gira umunezero mu bihe bitoroshe, twenga, ryoherwa, gira akanyamuneza no mu gihe waburaye, no mu gihe uriko uhura n'ama échecs menshi, no mu gihe umuryango wakwanse, no mu gihe udafise ico uriko ugaburira abana, no mu gihe udafise ico wambara, no mu gihe utabona akazoza kayo kariko karaja. Ariko umenye ko nta kibazo na kimwe gihari ngo ntigitorerwe inyishu. So ndabashimiye mwe mwese mwadukurikiranye, nizere ko muzobandanya mudukurikirana. Iki naco, kuri wowe utaragira subscribe, bikore kugira ngo uzohore udukurikirana vyoroshe. Nawe utaha, nahezagiye.